Mari de iman aníbo hoódde, azab dekíte ette, toi Firoune iman ainné to. Firoune iman ainné. Firoune hoódde, Firoune hoóil yián Allaye hoódde. Amantu, tuáñra amantu billahi foijjó de foró sai? Amantu billahi wa malaikatihi wa, no forór kaiba? Wa kutubihi wa rusulihi, inore amantu. E Firoune hoódde amantu. Amantu billadhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Allaré hoódde aññí ehón iman ainní, ze Rosulor uore Boni Israil iman ainné, Musar uore iman no ané de age, foraya hoiyé de, misá hoiyé de, zadugor hoiyé de, ei zar uore aññí iman ainní, zar uore Boni Israil iman ainné, aññí iman ainní, aññí ehón musolman óiyi, musolman óiyi. Ín hoótte goródde, ó fanir bútore, faniye thanire gola feladde yá, azab de sogó dekér, te ehón kolma foredde. Allah taala hoódde, al ana, ibáre to thanire fora foré. Kiyólla Musaye beci lamba thaniyóre buzai de Allah taala. Allah hoódde, yáni ki tui fanir bútore dubi zor gorí ar? Tar háñsura ehóno kul no der, tar fúañti lorai, Musare duñraibólla dóribolla neillíl de hola moliyon sittumiya, 16 lak, 16 lak furuce taré berai dóijjil de, ínor muúntu, ínor mazete dubi zargói de, fanir bútore goli zargói de, te taré sóoli no fare de, uitara, taráre ki tará sóolibo náki taré sóolibo? Nizor foran no sóile ar zonolla dua di goríbo né? Hone goríbo? Fanir bútore golor goi, thani felar, faniye hoódde aññí ei moza de ar no fai. Ei komboktóre añár bútore golaibólla, beiman kafijja, ítare golaibólla faniye thani felar. Ehón hoódde amantu, aññí iman ainní, aññí musolman óiyi, Allah taala hoódde, al ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Yar age tor hañsé aññí foigambor di fetháilam, ettór mujizat ókkol deháiye, endilla foriyóre tore funaiyé, hoto norom gorí, cúndor gorí buzáiye de no manodde, ya fanir bútore dubi zor gorí ar foran neilte sár ar kolma forodde. No loiyum, tor iman no loiyum. Musar dua. Fala yu'minu hatta yarawul azabal alim. Toi ítara dua maggíl. Allah taala gorom gorom Musare kúcxobori de, qala, Allah taala hoódde Musare, qad ujibat da'watukuma. Tuáñra dua maiggó, ítarar maloré borbad gorí dibálla, tuáñrar dua maiggó, ítarar kolobore fattóri kolob dibálla, iman no golibálla bóli dua maiggó, Allah taala hoódde mui duaré kobul gorí loiyum. Ujibat da'watukuma. Ó Musa, tui dua maiggós, tor duaré mui kobul goijjóm, saic duar baade tui amattú behañs óilibi saic. Musare hoódde Allah taala. Fastaqima. Ihdinas siratal mustaqim, Allattún magódde. Allah taala Musa de Harunore hoódde, dua de kobul goijjí, Firounore Allah hálak gorí felaibó, Firounore hálak gorí felaibó bóli tui ar mattú behañs óilibi né? Allar cúkuriya goríyore, Allar dinor uore estekamot óiyore táka foribó. Wala tattabi'an, hóbordar saic, mainnot dibar eri di, ar uggware manibi saic. Hóbordar saic, Allar nobire mainnot dibar eri diyore, ar uggwar fici foribi saic. Ín hare hoiyé de, tuáñrare hoiyé de. Hotá no buzíla? Toi dua kobul ói giyé goi. Musare hoódde, ela cúru gor. Wa auhaina, ek eza wahi aiyér de, ekkánor baade arekkán, ek wahir baade arek wahi, Musar hañsé Allar torfóttun aiyér. Wa auhaina ila Musa an asri bi ibadi laila. Ó Musa, ítara 16 lak, tuáñra asó de 5 lak náki 6 lak, tuáñra tarár loi mukabela gorí no faribá. Ítara zettót maze raitor andár ói zaibou goi, duniyar nizam ói zaibou goi, souk ókkol háli háli gúmot foribó, tuáñra souk fagaiyóre aste aste górottún neelibá de. Ducmone hóbor no faba. Endilla uggwá alamot diyé, alamot loiyóre tará neille. Hoóñtte? Muharromor 10 tarík. Mozar din, kúcir din, ducmonoré tobah, imanoré uore. Neille 16 lakor muúntu 6 lak neille de ekkán gorí hóbor no óibo niya, hóbor faiyé montor dece dece te order di felaiyé, ó baf bái ókkol, ki saiyó, itará ze dárgoi neeli zargoi, itaráre dóribolla buli gorí bekkúlun neelo, bekkúlun neeli. Kiyé gúradde? Dofe gúradde. Dofe gúradde. Neille, itará yó neille. كم تركوا من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. Kurane hoódde Firónor gór duar, Firónor mal doulot, Firónor dec, كم beci, تركوا من جنات. Jannat mani bagiza ókkol, góroré, decóre cúndor gorí de ki di? Bagiza di. جنات وعيون, عيون mani fanir nal ókkol, fanir nali ókkol, há, bustan ókkol, gas gusala lagaiyóre háil goríbo, ére maze maze fani ókkol solibo, duniyar ki moza, ki kúci, Firóne ín goijjíl, ín ho bosór agor hotá, Kurane hoódde, كم تركوا من جنات وعيون وكنوز, kunuz mani konz, konz mani garaiya mal. Mal fadi iniri. Mal taza di iniri. One, one, tuáñra hoiyó de no ne? Mal bole meçir bútore taza bole. Keén bodda? Añárar decór maze hoó de bole mal taza óiyore bole gurung gurung gorí bole meçir tolotte bole za. Óiyore ziyañto hoó de, ziyañto taza hoó de ne? Ó ar ki maf gorí diya. Mal bole ziyañto ó, iba bole e górottu o górot za, gurung gurung gorí ere mate, iba no tiya tiya de ekkán ham asé, yián ki? Ó maiyafuaindor lou baz de endilla hoór zaba dile mon dhang gorí fori zagói. E gór gór bekkún cúnar thiañ. Ki hurafat añárar bútore gola dil de. Bekkún asé, tuñí deikkó na? Ó, eri, tuñí de no do. Bekkún asé de, ói de. Óinle hoiyé fán re, háfor théng dekíle ite hát bacca de bolo to. Háfottu théng asé niki dekí to. Théng de nai dekíba hoto to. Allaye ibáre théng sára duñra bade, tuñí théng wala ibálla no faro de. Théng wala duñriyóre théng nai de háf loiyóre no fare de duñra. Duñriyóre mare, háñc gorí mari de de na. Etolla háfor mundu dai no fare. Háf gorom óile tuñí nize no lori, no lori, hoór udda no lore fa. Ite ziyán lori ansa maribo. Toi ki hoilam de hotá forai. Ó neille dár goi, itiye fúinne dár. Itarar dár, foran basaibálla, duñri duñri, itiye duñri duñri tarare dóribálla. Dár, itarar dár, itara duñre, duñri zone duñre. Itara ki age neille de age foóñsar, age zar goi. Itara beínna hóbor fai, itarattú bol asé de, uwa fulic asé de, himmot beci de, neille montor zaite zaite beínna hóbor zate maze faitte, hóbor óiye, itara Musar koum, tai tai ficcá firi sawa. Abu Bokor Siddiqor Modina hijrot gore de, kene ficcá sa, kene mumme sa de, dora de halotor maze, ficcá sar, ficcá saite saite sar de, ontu dulurer gura ókkol duñrer de, aiyér de, ó babba, ki saiyó? Musar hoór de. إنا لمدركون. Añára لمدركون mani idrak, añárare lot fadiyé dur óiye, hañsá hañsá óiye, ó Musa, yá ki goillí de? Óre zodi honó dhilla gorí ere lati tati háiyore dó batore hái feddilam. Yá de gór gín hára felailam, decóttu yó neelilam, neeli neelite daite daite muúntu foijjé de doijja, ficóttu foijjé de ducmon. Ki goillí de yá? Ki doijjar maze zam mari foran ditam, naki ducmonoré foran diri, tará to zemon ói goittí goillí de Musa. إنا لمدركون. Musa ki hoiyé tarare Allar uore tawakkul goittó hoiyé de uwa? Tawakkul borabor no óiye de yá. Musa to Allar uore borabor tawakkul. Musa hoódde, كلا، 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 كلا. Tuáñra hoódde yián honódin ói no fare. Añára doijjar maze yó no moijjum. Firóne añárare dóri no faribó. Añár Allaye añáre neilto hoiyé, Allar uore añár tawakkul. Allah taala añár modot goríbo. قال كلا إن معي ربي. Añár fúañti honíkka nai, asé añár Rob. Kafi, ar honíkka no laga. إن ربي سيهدين. Tuáñra dekódde tuáñrar muúntu doijja thík. Tuáñra dekódde tuáñrar ficóttu ducmon thík. E ducmon, doijjar muúntu, ducmonor ficóttu Allah taala tuáñrare rasta gorí di fare de, tuáñra ducmonor hátor maze dóra no fore de, سيهدين, añár Allah yián gorí fare de. Allahu Akbar. Zaite zaite zettót maze doijjar haram maze giyé, Musar loçi hoilam de fuana loçi, íba ende mela maille bone de haf. Fattoror maze fuana, fattoror maze faní nai de, fattoror maze neele de faní. Faní asé de doijjar maze maille neele de meçi. Allaye wahi der, يا موسى اضرب بعصاك البحر. Tor baharor maze, tor loçi loiyóre baharor maze اضرب, bari mar. Bari maranor fúañti fúañti فانفلق, fari fari neele de doijjattún. Tará sóke deké de 12an far fafar rasta. Ítara 12 hándan aiccé. Fottí hándan ek ek rastattún cúndor gorí gorí zargói, uittara ekké zaita firiyo zar dhor lage de. Aiyér niki? Ítara hañse hañse aiyér. Ítara e kulottún faraiyóre o kule giyé goi, ítara yíanor hañrar maze aiccé. Íte hoódde, "Ki, añí ki harbar? Añí to hoi fari de, eçé faní accíl de, eçé ei rasta hottú aiccé?" Óran ítara zeéngi tuáñra yó zao na. Íte bóle, íte hoi fare, íte age zaito no sar, ítara no zar. Hono hono hamor maze